Baby, aku boleh minta bantuan nggak? Sayang, kok nggak sekarang? Nggak, bantuannya sih simpel aja sih. Aku cuma kayak perlu pendapat. Kamu napa? Hey, kamu dengerin aku nggak sih? But don't you fucking go away. Kenapa kok kamu kayak gitu? Sayang, jangan gitu dong. Enggak, aku jadi manja ini kalau misalnya kamu mau tinggalin aku kayak gitu. Nanti aku jadi jadi anyo. Baby, why are you ignoring me, babe? Ayo dong, jangan. Nanti aku jadi loh. Kalau jadi, nanti gak bagus. Ya? No. Gak boleh. Nanti aku marah loh kalau misalnya kamu jadi. Jadi, terus aku marah. Marah, terus aku jadi. No, but seriously, babe. Kamu kenapa kayak ngehindarin aku banget gitu? Kan ngehindarin sih, kayak cuekin banget gitu aku. Kenapa? Kamu lagi marah sama aku, lagi kesel. Jangan dong. Enggak sih, itu buruk banget. Kenapa kesel? Aku gak boleh bilang jangan jangan gitu lagi, gak bagus. Kenapa? What's wrong? Kamu lagi rasa apa emang ya? Lagi marah sama aku kenapa? Gak apa-apa kok, aku gak bakal marah. Seriusan, aku gak bakal marah, aku bakal ngerti kok pasti. No, seriously babe, trust me. Hey, trust me. It's gonna be good ya. I know kamu gak suka gitu kalau misalnya, apa sih namanya? I know kamu gak suka gitu kalau misalnya aku kadang ngelakuin kesalahan, cuma aku gak pengen kamu diem-diem gini. Kalau misalnya kamu diem-diem gini, nanti kalau aku lakuin kesalahan, nanti bingung gitu. Terus kamu nanti malah ngambek lagi kan, sedih gitu kalau misalnya kamu ngambek lagi. Gak pengen. Jadi, tell me aja gitu. I'll be alright, kok ya. Don't worry about me. Everything's gonna be just fine. Kamu takut banget ya, atau kamu marah banget? Aku nggak bisa baca pikiran kamu sayang. Ngerti nggak? Mau aku sejago apapun, mau aku sepeka apapun, aku nggak bisa baca pikiran kamu. Kalau misalnya kamu harap aku bisa baca, jokes on you, tapi gak mungkin. Okay. Nah, kamu pengen banyak hal gitu. I know kamu pengen disayang terus. I know you pengen di peduliin, cuma right now I don't know kenapa kamu cuek banget gitu. Dari kemarin aja kamu udah kayak mulai diem-diem atau something gitu. I really do fucking care about you. And I don't want anything bad, but or something just really dumb to happen to you. Untuk ulangin kesalahan yang aku sama lakuin, I don't. I just wanna be there for you. Itu aja sih. Jadi jangan cuekin aku. Aku ngerti kalau misalnya aku dicuekin gitu. Nanti kalau misalnya aku lakuin kesalahan yang buat kamu cuek ini, nanti kamu malah tambah cuek lagi. Terus bingung kenapa aku gak pernah ngerti. Bukannya aku gak ngerti, aku tahu, aku peka kamu lagi ada yang salah. Aku lagi ada yang salah.
aku ada yang membuat kamu jadi rasa sedih atau rasa marah atau gimana gitu sampai kamu cuek gini. Aduh, tabrak meja. Come here. You need to tell me. Kalau misalnya kamu gak kasih tahu, aku bisa takutnya sakitin kamu lagi. Dan aku gak pengen kalau misalnya kamu sampai sakit lagi. Ya. No, kamu benci banget kadang. Harus kayak gini. It doesn't have to be penuh dengan marah atau kesel atau apa. It doesn't have to be that way. I love you. I really do. Aku cuma pengen bilang aku, apapun yang aku buat salah, apapun itu yang buat kamu marah sekarang, maafin aku. Aku gak pengen kamu sampai rasa kayak gini. Aku mau tahu apa kesalahan aku, sayang. Ya? Biar kamu gak cuekin ya. Aku sana aku tahu kamu lagi kesel banget. Kamu lagi marah sama aku. Dan aku ngerti gitu. I love you. I really fucking do. Jangan cuekin kayak gini ya. Nanti aku jadi sedih. Terus kalau misalnya sedih, bisa buat semuanya tambah parah. And I won't like that, okay? I love you, baby. I really fucking do. Nanti kalau misalnya kamu udah siap aja ya, baru kasih tahu aku. Oke? Okay? Okay. That's my baby. Love you.